go for married man. So that one carry, you know say Gloria still dey do fe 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 for people matter well well. So he no know say me no small when Gloria wan do fe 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 for people matter, for my matter, me and Gloria no dey play that kind play. He never want, na make I say dey respect, no be say no dey na. He never want dem to pay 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 for my matter. Gloria, I never see am say come dey insult me. You dey get me? That is why she said I no fit still come open camera, come dey insult am for my own page o. So all those things. So he no know say Gloria no dey, he no dey do am reach where me dey. You know people wey dey follow do those things. Yes. So because me I no carry the matter go meet Gloria. Me I no carry am go Mommy Grace platform. Now I come say okay. I no come carry am go. I come relax. And me no dey find where I wan carry am go because they know me no small for the TikTok. Me know how me take dey. But unto say she dey force say na she be my mama. Me need to step down. No need to call the, because na my mom me dey call her. Na my godmother me dey call her. So me need to respect and calm down, follow her. No man, na so they do am, godmother, goddaughter. I come keep quiet, I no come talk. So after everything now, I no follow the talk. I no come bring the matter come live video again. I come rest. I don repair my phone. Precious don dey do like mumu. Me don already sent the nonsense. They go go dey talk for call. I no go join. They go talk finish. Precious go come call me. Go come use the way we dey talk. I go come dey observe. I be dey get dey talk when Precious come call me. Wan come confirm something. Me na smart person. Me sabi social media. Me dey inside social media. So me go come see know how to give that girl my own gbos gbas. If I don give am finish, I come leave am. So when I come see say this thing no go well, if I no quick run for this Precious, this thing go bring problem between all of us. We come turn to saga. Now I take tell Precious say, please, I don't want to be your friend. I even still send the record give Joy. Now I take pursue am. Instead of Precious to reply me my record as a normal human being, he come send am give Queen Love. Queen Love don plan finish. She come dey tell me say Precious no be my mate. Ask whether Precious dey feed me. When she do birthday, Precious no fit do 50,000 transfer give am. But I do 50,000 transfer give this idiot. When they tell me say that Precious na my mate, I wan even send Precious 20 to 50 euro. Make tell me buy gift. Make gift am because he say e get point dey buy gift. He go even cheap a lot of better gift. He go give this idiot. I no come know wetin happen. I no do online transfer for this phone. Phone wey I for get IBAN. The phone don spoil. I no come like, I no come do the transfer give am again. Make tell me buy the gift. So I for see my life back to here. I no come do the transfer give am again. So I come only do the transfer give the mama for a birthday. For your birthday, I dey with this mama. I come tell her say, I come tell Precious, I no like the way mama, the mama drop me for a birthday. You still want big people for everybody wey dey up. No drop Jenny, you no drop CEO, you no drop another person. And me, cause you want to take off. He say na because he be your daughter. Now why you no drop you? You no be friend. You no understand that? Okay, now me come dey to understand. Me when even there since dey swap na 7 years ago. No wahala. E be like say this girl go tell her everything. Tell her say I tell her say I dey vex for am say she drop me. Cause na that day na I tell Precious say I no go go Queen Love live video again o. Cause me no dey like disrespect. If na so she dey behave, cause she go just use it direct take show you so cause. And na person say if you don see new people, you go forget the old ones. If you don see new people, you go forget the old ones. Na her lifestyle be that one. So now I come say okay, no wahala. As e don be like that, me don gbekwe o. Now I come take am, I no wan make friend with this woman again. I wan run for my life. So e be like say he go tell the woman those stuff. I no know. The woman come dey carry my belle, dey vex for me or something. Now I take relax. So which one be place is okay. If you cannot listen, you move ahead. Now I come take relax. I no talk anything. I come leave them. After I who dey send request, Precious na, okay, I think say na that Esther wey dey Germany, na you dey talk. Sorry, mama, I no know, I never see you. Na Sorry. Me o, he say Queen dey saga me. Make you first explain first, make I talk wetin I want. She never talk. Okay, so okay, now everything come take happen o. Na so I come take relax for the matter. I no come talk anything. After I don repair my phone, I no come talk. I come leave there. I come do on my own. So she come in the live video. She come call me. Me no come pick up. No, she no call me. She come send me voice record after 1 o'clock or 2 o'clock. Be like say Precious don talk finish. She come tell me say, "Make me, abeg." You know, he come send me the voice record say, "Make all of us enter house. I don hear you now." Even including you wey you dey write am, make you enter house. If I don even block her now. So now I come say, "Okay, no wahala." Mama come send me voice record. The record wey send for me say, "Make me enter house." Say make me, you know, fit talk for, he come send me the record say, "Vicky, you see the live video, right? This saga update wey I send for you, Europe gist, no be Europe gist, general saga update. Na him post the video when she share give me. See the way they take dey post you, your video don go viral, they don post you for everywhere. You see wetin I come dey talk, and you see all this thing now. I too big for all these things. I no fit talk for 2 minutes voice record. I'm too big. My platform is too big for that." And na you first tell me before when I send this record, say the record was okay. Say you only need the picture. You understand? So another woman dey wey say born for Ewi, you go carry the woman come, I no know that one. When say get baby boy for Iwi. So how come na me come dey, me don go do my phone, come back. And I never even tell you say I don see picture or not. You just dey attack me the way you take dey attack me. So this matter na omomo matter. This voice record na, you know, na 2 minutes voice record. Now it's okay, everywhere good. I know your phone talk. I just write and say, okay, thank you, ma. She be think I call dey send her voice record. Mama, why you talk like that? Na you fit. I know you follow her hard you. I just rest. I just go sleep. As day just break, na I say this saga, I'm going to handle am by myself. I want take care of myself. After I don call Mama Grace, Mama Grace come say, okay, everywhere good. Later, Mama Grace go live video, come dey show me, show indirect for all those two-faced people. Two-faced people, na so na like person, na dey pretend, which is na queen dey talk so. So, e come dey insult me like that. So the way e come dey talk am, queen go know say na she she dey talk to. All of us, we know our problem. So me come dey write her for WhatsApp because me dey watch am with fake account for FYP. I dey there dey watch am. I come dey write her for WhatsApp, and as I dey watch, I dey hear wetin she dey talk. But I dey chat her. I say, "Alpha mama, abeg no talk about this now, not now. Make this matter first comot for ground because Ewi saga dey ground. I never even come answer Ewi." And the Topolo now dey tell me say, "If me no come answer, they go come for me with full speed." You understand so? And me, normally, no be say me dey fear the Topolo. They say know me. On a no, normally, me no get saga with anybody for the app. Give me the Topolo, we dey greet, we no dey curse anybody again. Now, unless sometimes if you just enter my, they know me like that. I will see throw mouth, give them, 'cause they offend me. Finish, no be say maybe I just come dey saga and come. I no even dey like even quick dey throw mouth, dey give Tompolo when dey inside. Maybe the rest of the crews. Shey you dey get so. Finish. So now come say, no, me no dey for this one. Wetin come somebody come dey, I say, anywhere good. Not today they dey chop the saga. Anyone saga me, saga me. But me, just to let them know say, because the way come dey go for TikTok, come be like say me dey lie, me no know wetin me dey talk, they dey want dey rap me say me dey craze. Just to let them know say I no dey lie. I will come my whole life to come talk everything, 'cause the queen wan spoil everything for my hand. Grace now when me come report everything give as a elderly woman. Me no send her the voice record o. The record wey Queen of Taste send for me say, why me go carry the matter go Grace platform? The matter dey already land for Grace platform. Me don even still go talk small for my platform. Say nothing to talk again. Nobody go listen again. Na that record na me play for Grace for phone o. If you comment that comment again, I go block you o. Go comment am for Grace platform or anywhere you want for comment am, no comment am for here. Me and Topo never get you for the now until e come for me. I no wan come for, no come for me again. So, you understand me, mama? Yes, I dey understand you. Now I come say, okay. I come talk, when the Grace come dey throw words, dey give, thank you for your understanding. When the Grace come dey throw words, dey give Queen Love, the thing no come go well with me. I come dey beg and say, mama, mama, abeg stop. So that make Queen Love no feel say I get wetin I go tell you. So na so everything come take happen. Now I say, ah, I no understand. Me, I no carry anybody. I come say, okay, no wahala. I come end the live video. I still respect the woman o. I come end the live video. I come comot. I no talk. I come rest. We come go WhatsApp call. She come dey blame me, dey quarrel with me, dey blame me. And why you go live video? You don first go talk am for Grace live video. Now I don see wetin wan come talk for my live video again later. I no understand. You come dey quarrel. I say, Precious, before me go that live video, me no tell you. Precious, they say, you tell me now. I want tell you. Precious no talk anything. I say, Precious, why you come quiet? You no tell say I wan go live video. You tell me now. But now you say you wan go live now. You say you wan just go chill. No tell me say you wan go dey do, you wan go dey talk talk. Now I say, no be you tell me say make me go talk to Ewi, Kpukpuyeke. When I come tell you say, okay, I will go. Now I don go the live video, go talk to Kpukpuyeke. Now you dey talk say me no tell say I wan go talk to people. I later say I wan go live video. Now I say, really? He say yes. Now I say, okay, no wahala. Everywhere good. I no talk anything. I did the live video. I come see how this girl say, may I play the record? She say, do what you want. So that may I play, may go tell Queen Love. And the dog call Queen Love, oh, may tell her say, me don play the record. When we don talk, say we play the next day. You understand? She say, do what you want. She no come fit tell me as a good friend, my normal friend. If she see say you no dey snitch on me, say, me, please don't play. You remember the what you said on phone? No, he say, do what you want. But me that didn't know say she dey set trap. Wait for me, me no come play the record. That day when I did my live video, I come pause. I no come play am. After they come tell me, me I hide my live video. She come call my WhatsApp. They come dey follow me dey quarrel. Why me host my own live video for my own problem? Oh. As they follow me quarrel finish, I come with the beg oh for call. Oh. It is well. As I beg, get time I follow and talk. As she dey like that, no fit. You just dey talk like say na you get my life, na you dey suffer for me, na you phone, na you. When my phone spoil that day, Queen Love, how much?